Núna förum við aðeins í atriði fyrir síðasta prófið og þetta er eitt af því og í þessu dæmi á að segja hvaða tala myndi, við hvaða tölu kæmi háttgildi út úr þessu andliði og við sjáum að A er ekki með neitun, þá er það virkt, B með neitun, það er þá B, Q notta á B, C er háttgildi og D með neitun, þannig að það veri Q notta á D. Þannig að við sjáum það að C hefur gildi 4 og A hefur gildi 1, þannig að 4 plus 1 er þá 5 og þannig að við ég ætla að setja hérna spurning hvort ég get bætt við dálki hérna í töfluna. Sjá hérna höfum við þetta og hérna býtum við kannski hérna niðri velja töfluna. Ég get farið í insert row að sjá hvað ég get farið í það. Kannski get valið hérna eitt hérna til hliðar, þannig geti bætt við hérna, sjá hvort ég get bætt við. Einum dálki. Það hérna kemur insert column to the right. Svona, flott, ég náði því. Þannig að hérna ætlum ég að setja talningu, 0, 1 og svo framvegis. Og ég ætla að setja því í hérna hexadecimal kerfinu núna. Þá segi ég þegar þetta komum í 9, þá er komið A, B, hvað er þetta, B hérna, C, D, E og F. Það er síðasti. Og það sem að við erum með hérna A-ið, það á að vera 1. Og B er 0, C er 1 og D er 0. Þetta er sem sagt talan 5. Ok. Og þið vitið að tugakerfið og hexadecimal kerfið, það er alveg eins frá 0 og upp í 9. Sem sagt við erum að nota sömu táknin, tölustafina. Síðan taka við bókstafirnir í hexadecimal kerfinu. Sjá hvort ég get ekki miðjujafnað þetta, jú, hérna, svona. Og í 10 þá er A í hexadecimal kerfi. 11 er B, 12 C, 13 D, 14 E og 15 er F. Og þannig að nú er spurt hérna, útgangurinn á að vera þá hár, hérna, við setja þá 1, í það sem að er 5-an. Það vantaði bara að ég var ekki búin að setja fyrirmæli í þetta skjal og hér er háttgildi í 5-unni af því að hér er við tölugildi 5 myndum við að fá háttgildi út úr hliðinu. Ok, síðan er skrifaðu tölugildið samanber andliðið í tvíundakerfi. Ok, í tvíundakerfi. Hvernig förum við að því? Þetta hérna sem við erum að horfa á hérna, hvaða kerfi er þetta hérna? 0, 1, 0, 1, 0, 0, 1, 1 og það. Hvaða kerfi er þetta? Ha? Binary, já. Þetta er binary og það er þýtt yfir á íslensku sem tvíundakerfi. Ok, það er kannski ekki alveg ört allir skilja, þá myndi ég setja hérna innan sviga binary.
Svona, ok. Og þá setjum við töluna inn í binary hérna, í tvíundakerfi. Það er þá talan 0101, það er 5. Og setjum við þetta 0101 og þá er svo tala komin. Svo ég að setja þetta í tugakerfi. Þá vitið þið náttúrulega hvað heitið þið þá var eins og tugakerfi. Þetta er decimal. Já, decimal. Decimal er tugakerfi og það er náttúrulega bara 5. Segjum hérna decimal. Er það með SE eða SE? Ég man það ekki. Decimal. Það er 5. En sextándakerfi, það er kallað hex, hexadecimal, eða bara stytting hex. Ég held að hérna, svo að hérna það sé alveg skýrt afmarkað og skulum ekki láta neitt rugla okkur í þessu. Og hvað er þetta þá í sextándakerfi? Ekki 5 líka það? Jú. Nákvæmlega, það er líka að tala 5. Akkurat. Ok, tökum bara eitthvað annað dæmi hérna. Ef að ég væri með hérna A, not, B, C, D. Ef að talan væri, ég vil sjá hvað ég hérna, já, betur við hvað, hvað geti ég skrifað það? Ég verð bara að skrifa þetta hérna fyrir ofan einhvers staðar. Ef ég væri með A, já, það er hérna, hvernig ég geti merkt það? A, not er svona, eða svona, betur við. Hvað er áherslu merkið? Þetta sé svona, ja, ég ætla að skrifa bara A-not þá hérna. A-not. Svo kemur B, C, D. Ef þetta væri talan. Þetta snýr náttúrulega öfugt hérna, það er A er lengst til hægri, svo kemur B, svo kemur C, svo kemur D. Ok, hvaða tala væri þá þetta í binary? 1, 1, 1, 0, já, í binary, sko, í tvíundakerfi. Þá er það 1, 1, 1, 0, akkurat, rétt hjá þér, 14 í tvíundakerfi. Talan 14 í tvíundakerfi, svona, en í sextándakerfi, hexadecimalkerfi. Hvaða tala væri þetta þar? Eða bókstafur. Jú, já, það er E. Ok, þið sjáum þetta er ekkert flókið. Bara að hérna, skoða þetta. Þetta er málið. Þetta er bara það sem ég ætla að fara í gegnum með okkur fyrir varðandi þennan lið. Og, ok, voruð búin að skoða eitthvað með mótorinn? Það setja aðeins á pásu. Þá skoðum við næst mótorinn. Það er þessi mótor hérna, M, sem stendur á hliðið hérna. Ok, þetta er stýringin sem við gerðum, já, í þrjú, hvað var það, þrjú C, eða ekki? Og hérna, þetta er raunverulega, sko, transistorinn sem ég tengdi við kerfið, en það í rauninni breytir ekkert öllu. Þetta er það sem kemur inn á hann, merkið inn á hann. Það kemur frá D3-mur, ef við sjáum það hérna. Það er einn að stækka þetta. Það kemur frá D3-mur, digital útgangi 3-mur hérna. Og það fer hérna inn á transistorinn til að stjórna hraðanum á mótónum. Þetta merki er ekki analóg. Ekki beinlínis analóg vegna þess að
þetta er sem sagt PVFM merki. Þetta er púlsvíta mótað merki. Hins vegar analog merkið, það er það sem að breytist hérna með stillimótstöðunni. Það er pjúra analog sko, spennu merki, stiglaust spennu merki. Það er analog inn á A, þá getur við sko, séð það vegna að það fer inn á A0 hérna, skilur við. En þessir digitalbinnandi, þeir geta gefið svona púlsvítar mótað merki. Þannig að það er svona það er hægt að búa til analog merki úr því. En við hérna erum að nota það sem er útgangsmerki, það er PVFM, þó að endi einhvern tímann seinna sem analog merki. Það er heitin, þú veist, á hinum. Já, heitin hérna, sko, málið er það að það er bara að merkja þetta saman, draga línu á milli, hvað er hvað, eða skrifa hérna við hvað, hvað er hvað. Já, ég meina bara, þú veist, eins og hinir íflutinir á teiningunni. Já. Að vita hvað hvað er heitin hérna, að þú myndir spyrja út þá á prófinu. Já, ég er nú aðalega bara að spá í að þið þekkið, sko, tengingarnar að og frá, ok, við skulum fara yfir alla í hlutina eins og til dæmis R1, þetta er stillimótstaða. Þetta er analog? Já, hún gefur okkur analog merkið inn á A0. Frá henni fáum við analog merki, spennu merki. Ok, hvað eigum við að skoða næst? Eigum við að skoða næst hérna transistorinn og mótorinn sjálfan. Hvað er þetta að D1? D1 er venjuleg afriðils díóða en hún sem sagt snýr þannig að hún ver transistorinn fyrir spanpúlsum frá mótornum. Hún er sem sagt tengt þannig að hún leiðir hérna sem sagt, ef að kæmi púls pluspúls hérna fyrir hérna hægra megin við mótorinn þá leiðir það í gegnum díðuna hérna upp í plusin og plusin á spennugjafanum, skiljiði. Þannig að það fer ekki inn á transistorinn. Auk þess er líka transistorinn með varnardíóð inn í sér. Þetta er svona má segja líka eins konar spennu vörn hérna, og er teiknuð já eins og senerdi og að í báðar áttir einhvern veginn eða svona hún leiðir ef að spennan verður of há hérna milli tenginga á transistorinn. Sem sagt það sem er merkið til að opna transistorinn, það kemur hérna vinstra megin hérna frá pinna D3, sjáuði það, í gegnum R4. Ok, þetta er bara til þess að opna og loka transistornum, það er gert mjög hratt. Ég bara hef ekki mælt tíðnina sem kemur hérna út, það stendur líka örgla einhvers staðar en þetta er svona púlsar sem að opna og loka transistorn og stjórnar þar með straumnum í gegnum mótorinn. Hversu mikið spenna verður yfir mótorinn og þar lendir straumur. Þannig að þetta er raunni bara MOSFET transistor sem að við lærum seinna en þetta gæti líka verið bara til dæmis Darlington transistor sem að það eru bara tveir NPN transistor inn í honum og þetta væri þá inn á base-in og síðan væri kollektorinn hérna ofanverðu og emitterinn hérna neðanverðu eins og við vorum með í verkefninu. En þetta eru sem sagt bara íþrautið, þetta er bara transistor til þess að stjórna straumi gegnum mótorinn og öryggisdíóða sem að tryggir það að transistorinn skemmist ekki vegna hérna, þess að getur komið spanpúlsar frá mótornum.
sko, þá eru það fleiri tengingar. Sko, hér er semst aukaspennugjafi, þessi hérna Vafsjés 9 volta. Hann tengist inn á mótorinn hérna og hann gæti líka tengst inn á sko vaff inn en vegna að púlsa frá mótornum þá myndi ég kannski vera með sér batteri sem að færi inn á Arduino hérna á vaff inn hérna til þess að já tryggja það kom ekki truflun hérna frá hérna mótornum inn á sko sjálfa rásina. Svo maður þarf aðeins að hugsa sko hvernig gengum maður frá hlutunum. Er hætt á truflunum, ok, þá setjum við það á sér spennugjafa. Þannig að það sé þá bara heimur út af fyrir sig sem að er með truflunum og allt í góðu lagi og svo setjum við bara annan spennugjafa, þá myndi ég setja bara aðra flöðu sem að myndi tengjast hérna inn á vaffinn. Því að þar má vera hærri spenna, 9 volt eða eitthvað slíkt, því að það er spennur reglun fyrir innan það í Arduino. Sem lækkar spennuna þá niður í vinnuspennuna 5 volt. En svo að til þess að taka síðan mælingarna þær koma hérna inn á. Það verður ekki gott að fá einhverja truflanir hérna inn á 5 volta kerfið skilji. Og alla leið hérna inn á analóg inngangin. Það verður ekki sniðut. Þannig að það verður hægt að setja sér rafhlöðu inn á það. En ok, síðan eru tvær tengingar í viðbót. Það er D9 og D8. Þú skulum skoða hvert D8 fer. D8 fer hérna yfir í rauðu ljósstíðuna og þá myndi sem maður draga línu eða skrifa hérna LED þá 1 yfir á rauðu yfir á pinna 8 og svo pinni 9 það fer þá hérna inn á grænu og LED 2 9 fer í LED 2 8 fer í LED 1 og PFM merkið það er frá D3, en analógmerkið er A0. Ok, þá erum búin að fara yfir þetta allt saman. Þetta er raunin allt það sem að ég er, sem sagt, bara hvert tengist þetta og það sem að þið þurfti að gera í prófi, það væri bara að draga línur hérna á milli, skiljið. Það er bara það. Ég fer ekki fram á meira. En þú veist, menn geta ruglist í þessu, það er betra að fara yfir þetta núna, þannig að þið séu undirbúnir. Ok, þá er það eitthvað annað, það er til dæmis það sem við vorum að láta stjórna hlutunum, það er kóði sem við skulum skoða. Hérna er, þegar við vorum með NTSC mótstöðuna og vorum að stjórna hitastigi, þá notum við svona kóða. Og þetta er rauninni tvístöðu reglir sem að er í þessum kóða. Það er þannig að hér segir if current temperature er stærri en 25,5 að þá á skrifa út á útgang 11 hátt gildi. Annars sem sagt else if current temperature er minna en 24,5 gráður þá áskrifa lágt gildi. Hvort myndi þetta virka sem hitari eða kæling? Þetta kerfi. Kæling? Já, þetta myndi vera kæling. Eða þetta væri kannski 27 gráður eða eitthvað, já, 27-28 gráður yfir þessu hérna, þá myndi digital right, svo útgangur vera hár. Þannig að þá myndum við setja kælingu í gang, viftu eða eitthvað, sem myndi kæla þetta ástandið niður og síðan þegar að hitastigið væri komið undir 24,5 gráðum, þá myndum við slökku á kælingunni, alveg rétt. En skrifast út, þú veist? Digital right. Það er, skrifast út 11,0 eða skrifast bara út low. Ég svo að það kemur lágt gildi, við setjum spennu 0 volt á pinna 11. Þetta er pinni 11 sem að það er að breyta spennunni á honum. Já, svo svarið er alltaf bara, það er bara ló. Já, það væri bara nóg að skrifa ló. Okay. Já, í hvaða stöðu, háu gildi eða lágu gildi, já.
Það var spurningin. Þá myndir maður bara að skrifa hérna í þessu tilviki, það sem við erum með 23 gráður, það er þá undir, að þá myndi vera nóg svar að segja bara lágt gildi eða low. Ok. Engar frekari spurningar varðandi þetta. Sko, þetta var svona það sem að bætist við eða er svona sem að kemur nýtt á prófinu. Og svo höfum við verið með þessi atriði hérna eins og sko, en hérna í bílinn, þetta verður ekki svona. Það er bara hefðbundið að útbúa hérna stigarit og svoleiðis og getum við að kóðin komið þar sagt, bara út á plási. Og síðan verðum við með hefðbundið eitthvað svona af því að hér er beðið til dæmis andvirkni með norrásum og þetta geta verið líka nand hlið inn í þessu en hérna eru náttúrulega norrhlið og ef við höfum búið til andvirkni þá þurfum við að nota þrjú hlið og ég merki þetta bara svona saman hérna í staðan þess að setja línur skilji, það er alveg hægt bara til að sýna að það sé möguleiki að setja tveir þess að fyrir tíu og tíu fyrir tvo hérna þannig að það eru þetta merkt þannig A við annað hliðið, B við hitt hliðið og svo tengist það saman sem sagt 11 í 1 og 10 í 2 hérna niðri og svo Y er útgangurinn hér. Það er ekki náttúrulega kannski nógu stórt svo við sjá þetta. Svona, Y hérna, síðan er ónota hlið hérna, það tengist bara 5 og 6 stuttstu leið í mínus og mínusinn á spennugjafa spennan fyrir Y-rásina er 7 niður í mínus og spennugjafa spennan plus 14 upp í plusinn, ekki gleyma því. Það er alltaf beðið það líka, bæðið að tengja ónótaða innganga og spennugjafa spennuna. Og eins og því gerðuðu síðast að það var að búa til OR, það eru þá að nota bara tvö hlið, eins og því þekkið. Þannig að farið yfir þá heimaverkefni fjögur aftur, bara til þess að vera alveg öruggir. Því að þar erum við að gera öll þessi hlið. Ok, já, hérna var kóðin sem við erum búin að fara í gegnum. Og já, ég er ekki að láta ykkur skrifa formúlu eftir rás núna. Það gerðum við áður, sko, en við erum meira núna að nota aðra þætti. Þannig að við erum ekki að spá í það núna. Svo er hérna bara minnisþættirnir. Að tekna NOR flip-flop eða NAND flip-flop og þið gerðu þetta mjög vel, það var nánast að alveg allir gerðu þetta alveg hárrétt. Ef við beðum NOR flip-flop þá var að tekna upp NOR hliðin og settir að neðanverðu vinstra megin og Q er alltaf á sama stað og Q not niðri og hér er hátt gildi óskilja staða og þá verður 0 á bæði Q og Q not. Og ef að við beðum NAND flip-flop að þá er sett, þá breytist að sett verður á ofanverðu og Q-ið náttúrulega samastað og bara hafa rétt tá og síðan er óskilja staðan 0 á bæði sett og reset og þá verður staðan útgangi hátt á báðum. Ok, þetta er það. Svo að síðan er bara að teikna stigarit eftir formúlu. Og hér er til dæmis ein svona formúla, þannig að það getur vel verið að það verði eitthvað svona. Þetta er svona aðeins flóknara heldur en fyrst, þá erum við bara með einfaldari formúlu kannski. Þetta er svona aðeins erfiðari formúla. Við erum með raðtengt, hérna A og B, og svo er það sem að skiptir liðum er plús. Og við erum með nokkra svoleiðis á þessum stöðum hérna, við erum með þrjá plúsa hérna í þessari formúlu. En það sem að innan sviga, svíin heldur ákveðunum
hlutarásarinnar saman. Þannig að sjálfheldan hérna úr útganginum, upsilónið hérna, það er sama mert og útgangjörun, hérna, upsilón, það kemur sem sagt hlið tengt við A og B sem er að tengt og svíin heldur þessu saman þannig að það er allt saman raðtengt við næsta sviga. C sem er hliðtengt við D, þá er það saman hliðtengt svona. Það er þá raðtengt og ef þetta raðtengta nær út í upsilón, þá bara ef þetta bæði með háttgildi hérna, sem sagt, annarkvort með A, C eða D með háttgildi og annarkvort A og B eða sjálfsagt er komin á, að þá gefur hár hér, þá fáum við hátt út. Eða ef að E og F eru inni. Ef það væri E plus F, myndi þá F bara koma fyrir neðan E, já, sko, ef að plusin væri hérna milli E og F. Já. Já, þá væri bæði E, sem sagt, bara eitt og sér hérna, myndi hliðtengjast, og F myndi vera hérna fyrir neðan og myndi líka hliðtengjast. En myndi það skrifast öðru sem það væri engi svegar? Já, já, já. En það er þetta sinnum það er plusin frá hana, það er ESR. Já, fyrir, já, sinnum, þá væri þetta alltaf raðtengt hérna. Já. Í rauninni kannski, það þyrfti maður bara að útbúa einhverjar æfingar fyrir þetta frekar en þið eru með svona dæmi held ég í einhverju æfingaprófi, einhverju æfingaprófi. Er þetta úr síðasta prófi eða? Þetta, ég man það ekki alveg sko. Ég hef það bara að skoða það, hérna, bara að reyna að finna eitthvað. Sko, svo er hérna bara eins og hefðbundið, segjulega stíðingur breytti stigarit, það er bara einhver svona rás. Ég get prentað á þessa hérna, hafið þið nú munið eftir akkur þessa rás? Já, er þetta ekki rásum sem gerðum þar síðast? Þetta var bara síðast prófið, ekki þessi? Var þessi að síðast prófið? Nei, var ekki einu verkefni fyrir prófið. Jú, það var ábygglega, en þið kannist þið það, þið vitið bara það að þarna, það sem eru normali closed rofar, að þeir tengjast sem sagt inn á vélina, normal closed, skilji, við breytum ekki drófunum, þeir tengjast inn á inngangana og þá má ekki setja neitun í stigaritinu, skilji. Já. Já. Já, S-in. S-in þessi hérna, þau, það sem er svona hringur, svona markrófar, sko, og með neitun, þá má ekki setja neitun. Í stigaritinu. Já, þeir eru bara opnir í stigaritinu. Já. Okay. Akkurat. En ekki gleyma eins og K4 hérna, hann er með neitun hér. Hann verður að vera með neitun áfram í stigaritinu. Þetta er svolítið flókið að hérna, átta sig á þessu en þetta er síast inn. Og svo bara mun eftir því að hafa resettið allra síðast með S1 þá. Og hann er líka neitaður, af því að hann kemur neitaður inn á vélina, kemur hárinn og svo megum ekki hann að hann gefi sem sagt alltaf reset af alla útgangana. Þá er ég hérna með, já ég er hérna með mynd af þessu, sjó svona. Nei það vantar resetið hérna allra síðast, já, af því að það er sett hérna sko. Það er ekki hægt að setja inn í forritið sko vegna sem við erum bara með þrjá möguleika en þessi hérna ætti að vera neitaður neðst og með reset á alla útgangana. Ok, en þið sjáum við að E4, E5 og E6 er ekki með neitun en hinn er með neitun sem eru úr útgangunum. Ok, er eitthvað fleira, svo er bara hérna stigarit fyrir framleiðsluferli. Vorum við búin að gera einhverja svona æfingu með þessari mynd? Munið eftir þessari mynd hérna? Já. Já. Ég gert þetta einhver tíma náður, í einhverju heimaverkefni eða... Já, já. Já. Þannig að þá er það einhvern veginn svona... Sem sagt, bara munið eftir því ef að við erum með tímaliða að þá að halda inni
straumi á tímaleiðanum, helst með innri útgangi. Og hins vegar í fjórir hérna, þá ætti hluturinn að stopp hérna, það er smalt í lagi að hann sé hér með frá þessari snertu. Þessi rás átti að virka þannig að það var hlutur hérna við S3 og við þrýstum og start. Og þá eru þetta tvö ræsiskilir hérna fyrst. Þá fórum bandið eitt inn og þá sjáum við að það er innri útgangur notaði til að setja bandið af stað. Og I4 hann resetar innri útganginn. Og svo þegar að bandið á að fara aftur í gang, að þá kemur bara næsti innri útgangur, skiljiði. Það var M2, band fer áfram. M1 var bandið upphaflega af stað, en svo kemur marker nummer 2, innri útgangur nummer 2, hann lætur bandið halda áfram. Og hvað eru innganginni fyrir þessa innri? Við gefum bara straum hérna frá tímaleiða inn á innri útganginn þennan hérna, M2. Já. Og við setjum bara í gang innri útganginn M1 með þessum, bara þetta virkar eins og venjulegur ytri útgangur, nema hann tengist ekki út úr vélinni. Hann er bara... Nei, en hvað gefur M1? Hann gefur síðan hérna, hérna hægra meginn sjáum þetta, er í línu 10, hann gefur þá snertu út á Q-ið sem að tengjum út frá vélinni, út á segurrófa fyrir bandið. Fyrir færibandið, mótor 1. Svolítið óheppilegt að við erum með stórt M sem að táknar mótor og sem sagt band 2, mótor 2 og við erum með innri útgang sem að er mertur nákvæmlega eins. Það er óheppilegt. Þannig að hér, já, við höfum ekki stærra svæði fyrir texta sko í komment, þá er það væri kannski hægt að skrifa hérna mótor ef að við værum með lengri texta, en við erum með smá takmarkun á fjölda. Ok, svo að þetta er þannig og samkvæmt tengiskráni þá er mótorinn mertur hérna M1 fyrir band 1 og mótor 2 M2 fyrir band 2, en þetta tengist ekkert sjálf sér innri útgangunum. Svo er hitarinn mertur að R1, af því það sé raunviðnám í hitaranum og það er bara segurrófi í K3 sem gefur samband út á hann. Svo hann fer í gang á milli og er í gangi ákveðin tíma og síðan heldur hann af stað eftir að tíminn er búinn að gefa samband hér, tímaleiðin, gefa sambandinn á resetið á Q3 og gefur band áfram á innri útgang M2 og bandið heldur áfram að nándaskinn er I5 sem setur seinna bandið í gang og þið sjáum til þess að halda straumi stöðugt á tímaleiðanum þá er snerta úr Q2, ekki I5. Sé stundum að menn er að setja frá snertu I5 kannski, þá er heldur hlutur hérna áfram og dettur hérna niður á band 2, en þá hættir I5 að gefa samband og er gagnslaus út á tímaleiðan, þá dettur bandið aldrei út. En ef að snerta úr Q2 gefur samband á tímaleiðan, þá helst tímaleiðin gangandi og telur í 5 sekúndur og slekkur á fyrra bandinu eftir tíman. Hérna, resetar þá innri útgang M2. Þannig að endilega muna að halda straumi á útgangi á tímaleiðan, með þess að trigger á tímaleiðan. Og svo alltaf reset með neitun, ekki gleyma því, að því allir stopprófar eru normally closed og ef að væri ekki neitun hérna, þá væri standandi reset á öllu, alltaf að muna eftir neituninni hér. Og sko þá erum við búnir að fara í rauninni gegnum allt saman sko sem við förum í. Þetta hefðbundna bara setja andhliði og orhliði og formúlurnar að sinnum B fyrir andraðtengingu og A plus B fyrir orhliðtengingu
að þetta sé alveg klárt, þessi kunni þetta alveg upp á hár. Það er málið. Heyrði, þá held ég að ég sé búin að fara yfir öll þessi atriði.